Apa yang terjadi ketika mainan pistol Mamba P377 original standar pabrik tidak ada yang kita upgrade, kita isi dengan menggunakan BB metal 6 mm dari Point Blank? Apakah pistonnya kuat? Atau sirsetnya juga nggak akan pecah? Langsung aja kita tes ya. Ini original standar pabrik, tidak ada yang kita upgrade, kita isi dengan menggunakan BB metal Point Blank 6 mm. Kita isi 3 butir aja teman-teman ya. 1, 2, 3, dan target kita juga ada 3. Langsung saja kita tes shoot dengan jarak paling jaraknya nggak sampai 1 meter ya. Kita tes di jarak segini. 1, 2, 3,